Завод «Радуга» Дзӕуджыхъӕуы аразы ӕфсӕддон техникӕ. Куыстуат бафӕразыд нӕуӕдзӕм азты зын замантӕн. Ныр дӕр йӕ куыст ӕнтыстджынӕй кӕны. Ныртӕккӕ дзы байгом кодтой уӕлӕнгай монтажы цех. Цӕттӕ дзы кӕнынц мыхуыргонд платӕтӕ. Пайда дзы кӕнынц метео ӕмӕ аэропортты радиолокацион станцӕты. Уымӕй уӕлдай ӕфсӕддон продукцийы арӕзтады дӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Ацы цехы аразынц радиолокацион станцӕтӕн сӕрмагонд платӕтӕ. Кондад арӕзт у авд къӕпхӕнӕй. Нырыккон фадӕтты руаджы сӕ бон у цыфӕнды кусӕнгӕрзтӕ саразын. Цехы ӕппӕт куыст дӕр у автоматикон. Специалисттӕ ӕрмӕстдӕр ӕмбырд кӕнынмӕ сӕ цӕст дарынц. Фыццаг уал ӕмтадгӕнӕн змӕст ныккӕнынц миксеры. Уымӕй ӕддӕмӕ здахӕн тыхы руаджы фездухынц ӕмӕ йӕм уый фӕрцы фӕзыны ӕнӕмӕнгхъӕугӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ. Чтобы подготовить паяльную пасту, ее необходимо Ӕмтадгӕнӕн змӕст бацӕттӕ кӕнынмӕ уал ыл миксеры руаджы бакусынц, сызмӕнтынц ӕй, стӕй уый фӕстӕ сӕрмагонд кусӕнгарзы згъӕрӕй конд хуызӕг сфидар кӕнынц. Платӕйыл змӕст куы ныккӕнынц, уӕд ыл хъӕугӕ хӕйттӕ фидар кӕнын райдайынц. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы къӕпхӕны куыст ахсджиаг у. Цӕмӕй куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ баххӕст кӕнай, уымӕн хъуамӕ станокыл иттӕг хорз арӕхсай, ӕмбӕлгӕ программӕ дзы сӕвӕрай. Уый фӕстӕ платӕ бавӕрынц конвейерон пецы. Здесь три температурных Ӕртӕ хуызы температурӕ дзы ис сӕвӕрӕн ам. Платӕ конвейерыл куы ацӕуы, уӕд хӕйттӕ ӕмтад кӕнын райдайынц платӕмӕ. Кӕронбӕттӕны продукцийы хӕрзхъӕддзинадмӕ лӕмбынӕгӕй ӕркӕсынц. Микроскопы руаджы ӕркӕсыны фадат вӕййы бынтон лыстӕг хӕйттӕм дӕр. Заводы кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нырыккон кусӕнгӕрзты фӕрцы къаддӕр брак рауайы. Ног кусӕнгӕрзтӕм ӕркӕсынмӕ заводмӕ ӕрбацыд нӕ республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министр Хайдарбек Бутов. Цехы куыстӕй разыйӕ баззад. Куыд загъта, афтӕмӕй нӕ республикӕйы нырыккон технологитӕм гӕсгӕ кондад кӕй ис, уый ахсджиаг хъуыддаг у. Самое главное, данный проект для Уӕлдайдӕр мӕ фӕбӕрӕг кӕнын фӕнды проекты руаджы ног кусӕн бынӕттӕ кӕй фӕзынд, уый. Уыимӕ ма ног дӕсныйад дӕр. Заводӕн уый фадат дӕтты ног ӕмвӕзадмӕ рацӕуын, кондады бӕрц дӕр фӕфылдӕр кӕнын. Завод «Радуга»-йы платӕтӕй пайда кӕнынц метео ӕмӕ аэропорты радиолокацион станцӕты. Ракетон комплексты дӕр сӕ сӕвӕрынц. Ныр уал заводы кусджытӕн ӕххуыс кӕнынц Мӕскуыйы специалисттӕ. Куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй заводы кусджытӕм ӕмбӕлгӕ арӕхстдзинад ис. Ног азы цех хъуамӕ ӕххӕстӕй кусын райдайа. Хуасдзауты Алинӕ, Дзапарты Георгий, Тъехтайы Венго, Ирыстоны хабӕрттӕ.